Berrak benim kızım Yaşar. Ne? Berrak Yılmaz, Necip Yılmaz soyadlarınız aynı. Ben bunu nasıl gözümden kaçırdım? Vedat senin kızın neden getirdi buraya? Nasıl yaptıysa nefesin yanına sokmuş. Delirsin diye bir ilaç verdiriyor ona gizliden gizli. Ha tabii. Ben de bu akli dengesizlik iddialarına nasıl bu kadar güveniyor diyordum. Kızımı annesiyle tehdit ediyor Eşan Hanım. Dün gece annesinin kesik parmağını bir mendil içinde Berrak'a verdi. Gözlerimin önünde. Olamaz. Nerede karın? Bir yerlerde saklıyor ama nerede bilmiyorum. Karımı bulmadan kızımı kurtaramam. Bana Vedat Bey'e ait tüm mülklerin adresini verin ne olur. Bir baba olarak yalvarırım.